Sangkuriang. Nyai, kok nggak bisa dideketin sih? Nyai di pembatasnya. Apaan sih? Lu beneran? Ada Sangkuriang. Ini bener. Ada apaan nih? Nyai bener-bener kagak ngeliat si Sangkuriang. Ome, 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 ome. Umi, umi, umi. Apa? Apa? Apa sih? Apa sih? Nggak apa-apa. Gendang marawis nih. Mora, males deh main sama dia. Sekarang make up-nya tebel banget kayak buku tahunan. Malu gue jalan sama dia. Oh, malu. Nggak apa-apa. Nggak usah jalan sama gue. Udah. Kalian jangan berteman. Bertengkar. Yuk anterin Mora yuk. Beli garam. Tet, betul. 2 juta rupiah. Sekalian, Umi mau ada audisi nih. Tuh. Dicari cewek cantik, Hah? cowok ganteng, yang bisa gaya megang knalpot panas sambil tersenyum. Gak apa-apa tangan nangis sama senyum gitu. Lu mau ikut iklan, apa main debus? Agensinya agensi debus. Deh ah. Ayo, mana sih? Jangan ke depan lah. Makanya kalau ngikat rambut jangan kekencengan, otak lu kena. Ya ilah, gitu doang. Cepetan nih, nggak jadi audisinya ntar. Bawel lu, stand mic. Jadilah bintang. Bisa. Ayo dong, cepetan gimana sih? Ada Bang Dapa. Berduaan aja lu. Kayak speed mie ayam. Iya, sepasang. Tiga. Agak nganggep banget gue loh. Emang gue makhluk astral. Bentar. Perasaan ada yang ngomong tapi nggak ada orangnya. Aneh banget. Udah lah. Apaan sih lu cubit-cubit gue? Ih, katanya gue nggak kelihatan. Kalau nyaut, Umi. Dan lu sekarang. Kenapa lu pada minder kan? Jujur ya lo berdua. Umi dandan tambah cantik apa tambah hancur? Krik, krik. Kenapa lo diem? Umi dandan malah tambah hancur. Daun pisang, bacang. Berdua, apa lu diem aja, ah? Timbang muji gue cantik aja, pada susah banget mulut lo, ah? Udah, harus gue jalan sama lu berdua. Udah. Umi, kok marah sih? Ngambek. Nggak mau nganterin Mora nih, beli garam di kota. Bodoh amat, sana lo sendiri beli garam. Gue mau jadi bintang iklan. Gue mau jadi artis ngetop, biar kagak diremehin sama orang. Diem. Iya. Umi. Nggak usah dipegang. Nggak. Gue kasih ranjau nih. Enggak. Nggak usah. Iya. Katanya kawan, tak pegang setia kawan. Timbang bilang aja cantik aja, kagak keluar tuh dari mulutnya. Cukup, enough is enough. Kagak mau temenan sama mereka lagi. Tapi sepi juga sih. Coba mereka ada di sini, pasti masih ketawa-ketawa nih. Ke kota juga kagak berasa. Malah lewat hutan lagi. Kalau ada macan gimana? Tuh, kan udah ada suaranya aja, udah nongol aja, standby banget tuh macan. Macan! Tolong! Macan! Tolong! Tolong! Macan! Macan! Ngapain lu? Mau gangguin temen ayah? Kagak bisa. Atau enggak kulit lu kejadiin jaket, taring lu kejadiin kalung. Kumis lu kejadiin kemoceng. Pergi lu! Hebat banget sih lu. Aduh, makasih ya Dapa. Lu udah berani ngadepin macan. Lu udah belain jiwa raga lo buat Umi. Sayang kan lo sama gue? Rasa sayang itu nggak usah diungkapin, tapi ditunjukin dengan sikap. Dapa, say. Jangan sampai karena masalah kecil merubah masalah yang lebih besar, yaitu persahabatan. Oh. Netizen! Pada mau casting. Bertigaan aja lo. Kayak apa? Roda beca. Ini bertiga di sini gua kumpulin mau ngapain? Nggak tahu, nggak tahu, Bu. Lo, Nggak tahu, Bu. lo. Saya juga nggak tahu, Bu. Masa lo nggak tahu sih lo? Ah, Scott Jam. Gila. Jadi Scott Jam aja lo nggak tahu. Scott Jam lo nggak tahu. Aduh. Kayak begituan aja lo nggak tahu lo. Gitu doang nggak ngerti. Ibu ngapain Scott Jam juga? Saya juga nggak tahu. Ya, kurang ajar. Gimana sih, Bu? Ibu gimana Kita sih? ngapain jadi kumpulin di sini? Gue mau nanya sama lu udah pada. Masalah apa? Ini kan calon pengamanan. Iya. Gue mau tanya pengalaman kalian dalam jaga menjaga. Ya, Wah, nih, oh jagonya nih. kasih tahu. Lu, Apa? kalau lu apa? Gue pernah jaga nggak boleh kedip, nggak boleh tidur. Ngapain? Jaga lilin. Ada babi ngepet. Awas lu. Tuh, Kalau lu. saya bisa jaga kantor, jaga sekolahan, jaga apapun. Apalagi jaga perasaan ibu. Sono dong. Masa mau gua sih? Kan ke sono. Lu ngomong kayak ke gua, buangnya ke dia. Udah lepas. Lu, Kalau masalah Jaga apaan lu? Iya, saya cuma bisa jaga satu, Bu. jaga apaan? Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati, lentera hidup ini. Sekarang kita tes fisik. Oh, fisik boleh. Tes fisik sini Boleh, lu. Lu siapa sini, takut? lu di sini, lu di sini. Iya deh. Sekarang gue mau tes push up. Push up, push up. Oh, push up. Tinggal lu push Ya, up. tahu, tahu. Tahu lah. Bagus. Terus. Gimana push up? Lu kasih tahu dong ke temen-temen lu kalau push up Iya. gimana. Nih, push up Gimana kayak gua gini nggak nih. tahu. Nih, kayak gini nih tuh. Tuh, liatin dong. Oh, itu mah Iya, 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 yang lain, yang lain, yang lain, yang lain. Ada. Yang lain sit up ya gitu, sit up. Sit up, sit up, Sit up. sit up, Sit up kayak gimana? Sit up kayak gimana? sit up. Sit up kayak gimana? Nah, bagus. Bagus. Apa di mana? Apa yang kencing? Sit up kayak gimana, Bu? Sit up. Nggak tahu. Coba, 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 coba. Sit up, sit up. Kasih tahu. Gua sama Dapa kagak tahu sit up. Nih, sit up kayak gini nih. Palanya ke bawah dulu, palanya ke bawah dulu, palanya. Oh. Palanya kayak gimana? Palanya ke bawah. Kurang Saya dudukin, bawah, kurang dudukin. bawah. Gini. Bawah. Bang, serem bang. Bang. Aduh. Masa Anda takut? Gimana mau ngejaga? Bodoh amat dah. Terakhir, terakhir. Jalan kelinci. Ya, Oh, jangan gitu. lagi. Lu tahu? Gua tahu lah. Kayak gimana? Nih. Ayo, coba, coba. Nih, nih. Kayak gimana? Lu bunuh saya aja, Bu. Bunuh saya aja, Bu. Dari Jangan kelinci. gini nih. Nih, Kelinci nebeng. jalan kelinci tuh kayak gini nih. Mana? Gimana? Oh, bocah lu. Nih. Kelinci gini nih. Tuh. Tuh gitu, nggak ada gini. Mana ada kelinci diri. Ibu, Pada nggak bener loh. Nggak bener, Bu. Ya, susah nih, Masa Bu. begitu aja nggak bisa lo pada. gebuk mulu, Bu. Yang bener, Bu. lah. Kasih yang bener Iya, apa, Bu, Bu? yang gampang deh udah. Ah, udah deh, mau yang benar. Mau, mau. Ini nonton Lenong Legenda aja. Amazing. Pintar. Maafkan saya, Bu. Oh, 17 tahun nih. Kudu dirayain heboh tuh biasanya. Kayak anak-anak zaman sekarang nanggepin band gitu ke KP-KP, ya kan? Pakai lilin-lilin begitu. Dulu menyai nih 17 tahun dirayain nih diarak keliling kampung. Jadi orang-orang kampung pada keluar sambil nyiramin air comberan. Terus sambil ngomong, Happy birthday Nyai Ratna, HSS, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, gitu dulu. Sampai sekarang Nyai berasa gitu bau-bau comberan itu. Tapi masih kecil nggak sih? Enggak kok Nyai, cuma bau basem. Oh, bau basem main sama nenek-nenek masuk angin. Sumbi, masak apa kita hari ini? Masak kangkung bakar kayaknya enak ya Nyai. Kangkung bakar, siapa yang mau makan? Kangkung bakar. Sangkuriang? pakai baju hitam-hitam. Eh, Sangkuriang, ini Nyai. Sangkuriang, Sangkuriang. Kok ada bau jengkol ya? Iya ih, kayaknya bau jengkolnya campur nih sama bau balsam. Ih, itu bener. Ayah, ayah, ayah habis makan jengkol. Nyai kan habis makan ayam tadi. Iya, ayamnya makan jengkol. Sangkuriang! Woi! Ih, baunya kenceng banget lagi. Eh, Sangkuriang, kayaknya ini bukan daerah rumah lu nih. Yuk, pergi ya. Yaudah, yuk. Woi, bener, woi. Ini kok, ini rumahnya. Woi. Eh, kok dia nggak bisa ngeliat gitu sih? Kalau kalian ingin bertemu dengan Sangkuriang, kalian harus pergi ke danau karena dia ada di sana. Hilang aja tuh orang. Kita katanya harus pergi ke danau kalau mau ketemu Sangkuriang. Iya bener. Yaudah deh, ikutin kata dia aja. Yuk, kayaknya bener. Yuk.